Радуга культурӑпа курав центрӗнче космос темипе ҫыхӑннӑ сӑнӳкерчӗксен куравӗ уҫӑлчӗ. Вӑл тӗнче уҫлӑхӗн асамлӑхӗпе тата космоса парӑнтарнӑ паттӑрсемпе паллаштарать. Надежда Александрова тӗплӗнрех. Курава йӗркелекенсем космос мӑнаҫлӑ, тӗлӗнтермӗш тата ҫав вӑхӑтрах вӑрттӑнлӑх пулнине кӑтартса пама тӑрӑшнӑ. Кунтах паллӑ космонавтсен сӑнӳкерчӗкӗсем. Ытларах ҫак куравра эпир курма, сӑнама пултаратпӑр Андриян Николаева. Вӑл мӗнле вӗреннӗ, ӳснӗ, космоса вӗҫме хатӗрленнине. Тата унсӑр пуҫне питӗ паллӑ Чӑваш Енри космонавтсене Бударин тата Манарова. Кунтах сайра тӗл пулакан кадрсене те курма пулать. Акӑ Андриян Николаевпа Валентина Терешкова Шуршӑлта сӑн ӳкерттернӗ. Ку вӑл вӗсем пӗрлешичченех 1962 ҫулта пулнӑ. Кунта пӗтӗм ҫемье пӗр ҫӗрте. Куравра Андриян Николаевӑн малтанхи вӗҫевӗ, ҫӗр ҫине пӗрремӗш хут анса ларни, Союз тӑхӑр карапа вӗҫтерсе яни, космосра наука эксперименчӗсем туни те пӗтӗмпех пур. Ҫак сӑнӳкерчӗксем республикӑри истори архивӗнчен. Чӑваш Енри ҫамрӑк художниксем те космос темипе ӳкернӗ хӑйсен ӗҫӗсене кӑтартрӗҫ. Вӗсем республикӑри конкурс ҫӗнтерӳҫисем. Чи лайӑх ӗҫсене уйрӑм каталогра пичетлеме хатӗрленеҫҫӗ. Халӗ тӗнче уҫлӑхне тухакан космонавтсен отрядне парнелесшӗн. Культурӑпа курав центрне космоспа кӑсӑкланакан пӗчӗк ачасене те йыхравларӗҫ. Вӗсене хӗвел системи тата планетӑсем ҫинчен каласа кӑтартрӗҫ. Пирӗн мухтавлӑ ентеш пирки те аса илтерчӗҫ. Космонавтсен пӗрремӗш отрядне халалласа культурӑпа курав центрӗ ҫумӗнче кӑвак чӑрӑшсем лартрӗҫ. Ҫак пуҫарӑва Чӑваш Енри пахчаҫӑсен пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗ. Вӑлах хунавсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫак аллейӑра пурӗ пӗрле 20 чӑрӑш. Ҫак чӑрӑш хисепӗ пӗрремӗш отрядри космонавтсен хисепӗ. Чӑваш Ен кӑларӑмри Надежда Александрова, Наталья Егорова, Игорь Ульянов.